A plus B, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore, sache que ça se cache, et cache que ça ne se sache, Y et Z. Un téléspectateur qui porte le beau patronyme bourguignon de Chambard me demande avec inquiétude si son nom a quelque rapport avec le verbe chambarder, qui signifie bouleverser de fond en comble. Rassurons-le, la forme dialectale chambe pour jambe est bien attestée dans l'est de la France. Un de ses ancêtres possédait de beaux mollets. Rien à voir avec chambarder. Mais d'où vient ce dernier ? On l'a longtemps rapproché du mot champard. Formé sur champ, ce terme désignait le droit féodal qu'avaient certains seigneurs de lever une part des récoltes. Par une dérivation évidente aux yeux des paysans, on serait passé de prendre une partie des récoltes à endommager et puis à saccager. Mais rien n'est moins sûr. Le verbe chambarder est récent. Il est attesté en 1881. En plus, c'est une réflexion d'un chamberder apparu au début du siècle. Ce qui est certain, c'est que chambarder et son dérivé chambardement appartiennent à l'argot des militaires. De même que le dérivé régressif chambard, apparu à la fin du 19e siècle dans l'argot des polytechniciens. Il désigne le chahut, faire du chambard. Si chambarder a gardé un sens concret, chambardement s'emploie surtout de façon figurée et dans le langage politique. Le grand chambardement, c'est le grand soir, la révolution, l'abolition des privilèges et des droits iniques, comme les droits féodaux et le champard. A plus B, C, métaphore, grammaire, W, hypothèse, oxymore, Y et Z.